West Karbi Anglong lakha hini Amri constituency keparlo Umpanai arong angkang Lapung Rongkimi arong asar Jonis Teron rong asar keparlo angkang along long Kro hem mate Rohindra Kro akulat kopi koson pen one me chodetlo. Laso arni rong along sitame afam asar asai do pen asai che-en ponpo pu ahut Kro ahem along menmen kulat along me kecho pu pen rong arat 200 anbak arat chetong rapet pen vangsi kerapdunji aphan un-edetlo. Puthot nelitum apherangke atum adung mate adim along an dunlo. Porphai sirkep apor bonsitame rapdun un-edetlo. Lasonsi nelitum apherangke Tebokhet Ulukunchi outpost in-charge Tarun Das aphan porphai 11 ra chitim ajo apor birta pale pen puthot adap porphai sirkep ra chitim alom investigation aphan vanglo. Lasonsi nelitum apherangke ta puthot humri damthusi puthot nelitum apherangke athengno nangkethandun atengke sok mate mun 30 sose kejor asang abag 15 bag ingti sitame nahok ponlo. Lapen cash money me kecho pon rupees 5000 mate suri 5 sose lapen tibuk along arnam aphan adan pura suri sose ta nahok ponlo. Lasonsi ongdung kulat ahormu ta nahok pon pusi nangpachinidun. Lapen ongdung academy documents ta me chopondet puta birta nangpachinidunlo. Kulat ahemphu amen Rohindro Kro, documents ame kecho abang Jeponi Kropi. Lapen kerapji ning hangdo sitame labangso number longle birta nangpale iknon. Contact number 7086142369, account number 40017656557, ISFC number SBIN0011616, online payment name mate amen lake Jeponi Kropi alongle humri iknon pusi birta nangpale. Laso hem me kecho lake nelitum ta chinilingdet tin an. Alam abangke laso hem nelitum ta yok ta dode. Dak pen dam-et baret sabi bon dikang chek athisi. Koson meno ne me. Nanglitum ko natong dam ne? Neli pu pen neli pei abangke piso pangre hem dam do. Piso pangre hem dam. Hem gas ikdet pu amat ha habet. An tu number. An laso hem along gas abang khali di cylinder abangke. Te khali. Gas ame kecho pen le ame kecho kali di. Kali, kali. Te pine hem arlo pine pu me kekai tekang candle to saki to pine do ma? Ave, saki ta kai tekang ke, candle ta kai tekang ke. Te nanglitum matha ko kopi ason pensi kecho meme lo? Koson pen tong ai cholo ne chipu thek hadat lo, chini hadat lo. Chinthong pen Hemari Rongphar, Karbi Anglong Live.